Herkese merhaba. Aşçının kanalı Aşçı Tarifine hepiniz hoş geldiniz. Yeni haftada yeni bir bomba tarifiyle karşınızdayız. Bu hafta size bir dış çekim yapıyoruz ve dışarıda kuzu kokoreç tarifi yapacağız. İnanılmaz mükemmel bir tarif olacak. Çok güzel bir kokoreç tarifi olacak. Böylesini inanın yememişsinizdir. Mükemmel bir tarifle, bu güzel görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum. Hepinize keyifli iyi seyirler dilerim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Haydi şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Kokoreç uzun pişeceği için önce burada güzel harlı bir ateş yakacağız. Bu harlı ateşten sonra kokoreçi yavaş yavaş pişirmeye başlayacağız. Şimdi ateşi yakmaya geçiyoruz. Ateş neredeyse hazır. İyice köz olmasını bekleyeceğiz. Daha sonra pişirme işlemine geçeceğiz. Burada benim ortalama 2,5-3 kilo kadar kuzu kokoreçim var. Şimdi bunu kokoreç işime geçireceğim. Kokoreçi bu şekilde hazır sarılmış ve dondurulmuş bir şekilde tedarik ettik. Bir gün önceden de çözülmesi için alt dolaba aldık. Bu şekilde şişe saplamak biraz daha kolay olacak. Şişe saplamak biraz zor ve zahmetli bir iş. Burada eğer isterseniz şişi biraz ateşte ısıtırsanız daha kolay bir şekilde saplanacaktır. Ben şimdi burada biraz güç kullanıyorum. Evet, şimdi buraya pişmeye aldık kokoreçimizi. Burada bayağı uzun pişireceğiz. Totalde kaç saat pişirdiğimi sizinle en sonunda zaten paylaşacağım. Bu şimdi burada yavaş yavaş ağır ağır içini çeke çeke pişecek ve fazla yağını atacak. Fazla yağından kurtulacağız. Böyle nar gibi güzel bir kızaracak. Pişmiş halinde göstereceğim ama şimdi bunu böyle ağır ağır ve yavaş yavaş çevirerek pişireceğiz arada. Şimdi bırakacağız böyle biraz. Evet, şu anda tam 2 saat oldu. 2 saattir kokoreçimiz bu şekilde pişiyor. Görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızarmaya başladı. Biraz daha bu şekilde pişirmeye devam edeceğiz. Ortalama 1 saat daha pişireceğiz. 1 saatin sonunda artık dilimleyeceğiz kokoreçimizi ve dilim dilim pişirmeye devam edeceğiz. Daha sonra domates biberini ekleyeceğiz. Şimdi böyle yavaş yavaş çevire çevire ortalama 1 saat daha bunu pişmeye bırakıyoruz. Şimdi kokoreçimiz pişmeye devam ederken biz de burada domates ve biberimizi doğrayarak hazırlayacağız. Burada baharatlarımı da hazırladım görmüş olduğunuz gibi. Önce biberlerimi doğramakla işe başlıyorum. Şimdi aynı şekilde domateslerimi de küçük küpler olacak şekilde doğrayacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi kokoreçimiz pişti ve nar gibi kızardı. Ortalama tam 2 saat 40 dakika civarında pişirdik. Şimdi buradan alacağız. Dilimlemeye geçeceğiz. Artık şimdi buradan alıyoruz. Şimdi pişen kokoreçimi görmüş olduğunuz gibi dilim olacak şekilde halka halka kesiyorum. Bu şekilde iç kısımlarını da önlü arkalı bir şekilde biraz daha pişireceğiz. Kokoreçlerimin hepsini görmüş olduğunuz gibi dilimledim.
Ve şimdi dilimlediğim bu kokoreçlerimi pişirmek için ızgara tavama geçiyorum. Ateşimiz üzerine ızgara saç tavamızı aldık ve ısınması için biraz bekledik. Daha sonra halka kokoreçlerimi tek tek saç tavama diziyorum ve bu şekilde biraz pişmeleri için bırakıyorum. Daha sonra kızaran kokoreçlerimi küçük küçük doğramak için bir tabağa alıyorum. Şimdi kokoreçleri bu şekilde alıyorum. Tahtaya geçeceğim ve küçük küçük doğrayacağım. Daha sonra domates biberini ekleyeceğiz. Şimdi kokoreçlerimi burada küçük küçük doğramaya başladım. Küçük küçük doğrayacağım ve daha sonra tekrar sacın üzerine alacağım. Orada domates biberini ilave edeceğim. Çok da minik yapmıyorum. Biraz böyle daha dişe gelsin istiyorum. Biraz iri bırakıyorum o yüzden. Kokoreçi şimdi tekrardan saç tavanın üzerine alıyorum. Birkaç dakika bu şekilde pişireceğim. Daha sonra domates biberini ilave edeceğim. En sonunda baharatlarını ilave edeceğim. Şimdi biberini ilave ediyoruz. Şimdi domatesini de ilave ediyoruz. Baharatları en son aşamada ilave edeceğiz. Şimdi domateslerle biberler ölene kadar güzelce bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Şimdi tuzumu atıyorum. Pul biber hepsini atacağım, böyle biraz olacılı olsun. Kekik de atıyorum. Evet, artık müsaadenizle finalize etme zamanı. Şöyle bir çeyrek ekmeğim var. Ben şimdi müsaadenizle şöyle bir tadına bakacağım.
arkadaşlar. Yani inanılmaz lezzetli. Şimdi kamerayı kapatacağım ve bu güzel lezzete müsaadenizle ben devam edeceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni haftada yeni tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.